Шупашкарти шалти ӗҫсен управленийӗн тилхепине малашне Сергей Павлов тытса пырӗ. Ун умӗнхи пуҫлӑха Валерий Жуковеца Чӑваш Республикин обществӑри йӗркелӗхе сыхлас енӗпе ӗҫлекен полици начальникӗ ҫумне лартнӑ. Сергей Павлов вара халиччен Ҫӗнӗ Шупашкар полицине ертсе пынӑ. Ҫӗнӗ пуҫлӑхӑн хӑйӗн ӗҫне кӑҫалхи пӗрремӗш ҫур ҫула пӗтӗмлетнипе пуҫлама тиврӗ. Пӗлтӗрхипе танлаштарсан Шупашкарта преступлени шучӗ палӑрмаллах чакнӑ пулин те саккуна пӑсакансем пур-ха. Ытларах чухне ҫын япалине вӑрлаҫҫӗ. Преступлени ҫулӗ ҫине ӗҫсӗррисем, малтан судпа айӑпланнисем, эрех-сӑрапа иртӗхекенсем тӑраҫҫӗ. Каҫпа эрех-сӑра сутма чарнин те усси ҫукрах. Преступленисен пысӑк пайне ӳсӗрле тунӑ. Урӑлтармӑшсем ҫук халӗ. Полицейскисем ӳсӗр ҫынсене пурне те больницӑна ӑсатаҫҫӗ. Каярахпа административлӑ майпа явап тыттараҫҫӗ. Ҫавӑн пекех конференцире ҫынсем килте хӗҫ-пӑшал тытни пирки сӑмах пуҫарчӗҫ. Пӗтӗмпе Шупашкарта 6000 500 ҫын аллинче 10 000 ытла хӗҫ-пӑшал упранать. Оружие самообороны тетпӗр. Травматические оружиесем, в основном ҫавсене ҫухатаҫҫӗ ҫамрӑксем. Хӑш-пӗр чухне машина ҫинче мантарса хӑвараҫҫӗ, хӑш-пӗр чухне сумкасенче чиксе ҫӳресе. Ну, конечно, вӑл нарушение, вӗсене пӗр пресекатапӑр. Саккуна пӑсса килте хӗҫ-пӑшал тытакансене тупма Шупашкар хула администраци управленипе килӗшӳ туса 120 000 тенкӗ укҫа уйӑрнӑ. Хулара пурӑнакансем хӗҫ-пӑшал тупса килсе парсан е вӗсене саккунсӑр тытнине пӗлтерсен укҫа параҫҫӗ. Кашни хӗҫ-пӑшалӑн, боеприпассен хӑйсен сумми. И ҫавӑнпа та эп ыйтса каласшӑн населенине, чтоб килте камӑн ҫавӑн пек или тупнӑ оружисем, или тупнӑ боеприпассем, килсе сдавать тумалла полицине за вознаграждение вырӑсла каласан. Полици ӗҫченӗсем преступленипе кӗрешме малалла та хатӗр. Ҫак тӗллевпе вӗсем преступлени уйрӑмах йышлӑ пулакан микрорайонсене тишкерӗҫ, участковӑйсем патӗнче учетра тӑракансене тата судпа айӑпланнисене тӗрӗслӗҫ. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Андрей Шоклев.